Cultaf Guinée, première chaîne culturelle de la Guinée. Assalamu aleykum, téléspectateur ɓe Cultaf Guinée. Hannde mi salmini on. Hannde noon naa ka studio mi woni, comme no woowiri noon. Hannde lan yalti ka laawol, miɗo Caaroy ɗoo ni ni argol, yan anndi musidɓe men buy no Caaroy ɗoo. Mi ara mi fantana ɓe micro on jooni, ndaaren ko honɗum ɓe jokki gaa, ko honno ɓe jokkiri gaa, ko honno ɓe woniri gaa, ko e difficulté ji maɓɓe. On jaaraama de. Alaa ga, ko honto e kamen onon? Mon ko Kindiya won kamen. Ah, innde mon ko honno? Abdoulaye Yero. Abdoulaye Yero. Kindiya? Ah, Diallo, Kindiya, eey. Ko année hombo wayɗon kamen? Hein? Année hombo wayɗon kamen? Ah, ko année gooto ni, mbi mi wi ton. Ah, maanaam ko rowani iwɗon ton? Ko rowani, eey, rowani mi wi ton. Ko honno wonno gollude ga Caaroy ga? En golla, men débrouilla ɗo. Min débrouilla ka lanta e ɗo. Kono mi sikku no marsude seeɗa. Ah, alhamdulillah, no muñña. Alhamdulillah. Tagaaɗo no wayi wo, no wayi taw yew. Kala ka Allah hikkinirma, wa jaɓu ɗon yettaama kanko jooma o. Inchallah. Kanko jogii kadi sanse ma. Kono mi sikku ɓe alaa en sattinande ka hoore laawol ga. Ɗum ɗuuɗaali Allah, ɓay na on tigi tooñu. Hino e jam no finde dawa, hoota kadi e jam. Awa, yettude Allah ɓuri. Buy, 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 alhamdulillah. Assalamu aleykum. Waleykum salam. Jaaraama de. Naam. Alaa ga? Grand, yaa ɗumannaade muru an ngal. Accu mi ñaama, he, mi heƴƴaali hannde. Haa ko ba yettoɗaa? Ta tooñu on de. Ta tooñu yetta Jallo. Wallaahi ko Jallo yetta. Ko ko wonɗaa wadde ngon mburu ngal ɗoo kon fof ko Jallo yettoɗaa. Ah. Awa, no hulɓini. O wonto ken? Min ko Telimele. Telimele? Wonto e Telimele? Saare Kali. Saare Kali, hein? Comment on appelle les habitants de Telimele? Ah, mi faamataa waɗi. Alaa e mum. Anndi sa inni habitant du Guinée, ko Guinéen innata ka. Les habitants de Telimele, on les appelle comment? Comme, mi faama ɗum noon de. Alaaji, wallino Alaaji, ƴetti on ɗon wonno. Alaaji, miɗo ñaamde ko ɗo, mi wela, Alaaji. Ah, non, anndi grand, min wonɗo e haalde on, sa mi anndaa ni, ko ɗum waɗi si mi lanndaa. Min wonɗo e haalde on e hoore mum, mi anndaa. Ko ɗum waɗi si miɗo lanndaade ma. Anndaa min kon de. Anndaa ka? Ok, c'est facile. Facile, mi anndaa. On dit les Télémélé, je pense. Les Télémélé. Habitants de Labé, non? Anndi min haa hannde mi tippato Lagine. Ah, on tippaani Lagine? Min. Ah, fii honɗum? Ah, mi anndaa de. Ɓe fof no ga. Maɓɓe no ga, femen fof no ga. Ah, ko ɗum waɗi? Ah, onon dal ko Sénégalais quoi. Ah, ouais, na men Sénégal, ko ɓe Guinée. Ah, yo wata inde ɗum non, susta ɗum non. On meeɗa tippude toon haa gay non kadi ko Guinée. Ko mi anndu. Ɓe mette maɓɓe femen fof no ga, honno mi watta? En tout cas, minen min jaɓata ɗum non de. Mais hay macce ɗo famille o. O, en naaka yo, kono taw en kadi ko Guinée ngawa. Eh? Kono mi yetta jooɗi. Ah, ko Sénégalais, parce que Sénégal wonno. Wiɗon men. No wiɗon men. Ok, grand, merci. Ok, thank you. Jarama. Si c'est pour le bon vivre à Thiaroye, je vous dis tout de suite, c'est foutu, hein. Pourquoi ? Ah non, le bon vivant, le bon vivre à Thiaroye, moi je l'ai vécu. Ah bon ? Oui, les rues que vous voyez étaient larges. Depuis quelle année vous habitez ici ? Moi, j'habite ici depuis ma naissance, c'est-à-dire depuis 1956. À part 20 ans que j'ai fait en Europe et revenu, voilà. Voilà tout. Donc, vous êtes un ancien combattant en quelque sorte. Un ancien, oui. Ouais, enfin, je ne suis pas à Thiaroye 44. Je suis encore en vie à Thiaroye Gare. Thiaroye 44, là, et on dit Thiaroye 44, mais ils sont plus que 44. Merci. Appellation, mais ils sont là-bas. Merci beaucoup. Merci. Ah, ok, ouais. Ok, a jaaraama. Arga, arga, ta dogu, ta dogu, arga. Grand, on jaaraama de. Jaaraama de. Nalaa ga? Jam ton? Golleeji no yaade? Alhamdulillah. Awa, ko honno fewndi Caaroy ga? Ah, wallahi grand, si meɗa meɗen gerda e gurdu gurdu fii golle on. Ah, gurdu gurdu. Wallahi. Ko honto e kamen onon? O Lagine. Anndi ko Lagine, ko honto e kamen min ni, min kadi ko Lagine. Labe. Labe. Honto e Labe? Leeluma. Leeluma? Eey. O wonno ko lekkol seeɗa? Alaa, mi waɗaani. Ah, fii on? Ah, tanga men on tawi lekkol darnaaka ka amen. Ah, ok. Ɗum darnaama. Ah, anndi souvent, soit ko on tigi saloto janngude, comme buy e meɗen, soit ko on tigi saloto janngude, soit ko maɓɓe woni naadaali on tigi. Faami ka? Kono si tawii tam hara ko école woni darnaaka ka mon, ɗon haray wonaa faute ma, wonaa faute mawɓe ɓen ka. Ɗon ko goonga. Ɗon kay ko goonga. Mawɓe ɓen alaa faute, oti alaa faute, ko wattu waɗi darnaaka. Mais ɓaawo timmun ni école no continue. Golleeji ɗi ngaa, ko honno wonɗaa e waɗde nii exactement? Pousse-pousse mi jogii. Ah, kono mi sikku no yaade seeɗa. Alhamdulillah, no yaade seeɗa seeɗa. Bon, kono mi sikku on sattinanaaka gaa e fus. Ah, mi sattinanaaka kadi ko satti, parce que mere ko mi sattinanaa kon, naa ko satti, ko chaque jour, kala pousse-al yoɓay ɗo 150. Ah, ko hombo jonnoton ɗin? Duuti maa jono ka marché ga, no chaque jour, o wara o ƴanta. Ƴanta on, ah, ok, ko duuti, ah? Ah, ko duuti, ay. Mi haɗa lan sikka ko yeeyooɓe ɓen tun ɗumanoto duuti, wonaa gollayɓe ɗumano. Ay, oo ɗoo no chargeur ɗoo ni, so o ƴettaali billet, bi weeti, si ɓe fotti rek, yo ƴante mo billet. Ye, mi hulɓinii de. Wallahi. Ah, kono yo Allah moƴƴir rek. Allahumma amin ya Allah. Allah marchi. Merci grand, jaaraama. Allah windu baraaji. Allah moƴƴinan en golle ɗen. Amin. Merci beaucoup. Salamu aleykum. Grand, a dogay woni? Ah, mi sikka a dogay woni. Ah. Hono way? Alaa, hono wa. Welde? Seeɗa. On toy kamen? Ah, ko Guinée. Ko Guinée. Ko on toy kamen min ni? Kindiya. On toy Kindiya? Eh, non, menen ko Linsa woni ka amen ko. Linsa? Eh, eh. Ane mbo yarɗa ɗum? Non, neeɓi de, 2018 mi ari. 2018? Eyi. 2018 neeɓi? Eyi. Timmaali a hitaande? Eyi, mi hitaande. Ah, oh, eyi, timmaali hitaande. Hitaande de. 18 timmaali hitaande. Tant que 2019 ma yaala, hay 2018 timmaali hitaande. Ah, ok. Mais neeɓi non? Ah, non, neeɓaali. Ah, ok. Haa jooni neeɓaali. Neeɓaali kay. Ah. Kono on, comment on appelle un habitant de Kindia? Hein? Comment on appelle un habitant de Kindia? Min? Non, non, mi nan faamata ɗum non. Ah, a faamata français ka? Ko honɗum woni golle ma ɗo? Non, ko pousse-pousse. Pousse-pousse, ah? Eyi. Kono mi sikku no marsude. Ah, no marsude seeɗa. No marsude normal, normal, yo nokkude million ji ɗi. Ah. Buy? No marsude seeɗa. Nokkude million ji ɗi? Eyi, seeɗa, seeɗa. Ah, awa, awa. Jooni min aroya après ko a jonna min seeɗa, nan? Ah, ok. Ok, merci beaucoup. Ok, merci. Eyi, grand, on jaaraama. Yaa fay? Alhamdulillah, merci. Ça va bien? Ah, jam tun. Nala toon? Jam tun. Ko innde nden ko honno? Ko Mamma Samba Diallo. Mamma Samba Diallo, ko honto e kamen? Ko Kindiya. Kindiya. Honto e Kindiya? Sigimma. Sigimma? Eyi. Ah, ok, awa ko honno woni golle mon ga Caaroy ɗo? Ah, on ti nini ko golle pousse-pousse on ti jogii ɗo nini. Ah, kono mi sikku no marsude. Ah, alhamdulillah, ɓay dépense no heɓaade. Eh, machallah. Eh, yettude Allah boy. Kono mi sikku Caaroy ga no welde. Ah, seeɗa seeɗa nani ɓay si a woni e nokkuure, woni alaa kay piyeede, alaa kay yenneede, ɗa heɓude yeɗo arsike ma o, ko wiyata ko alhamdulillahi, hay si ɗuuɗaali heɓaade. Ah, ɗum noon kay, machallah. Voilà, ko ɗum waɗi on ti jooɗii ni ni. Kono hay gooto alaa e sattinande ka golle ga? Ah, on ti ɓe alaa mo e sattinande dey, wano haa ko feƴƴiti ɓay, si a heɓii goɗɗo jattataa ma, ɓe piyataa ma, bee si ko wano duuti fanweeri yoɓuɗaa, anndi ɗum ɗon kay le ɓittintaa ma haa ko feƴƴiti. Ah, on tigi yo yoɓude tun, a wona e jam? Eey, ko non on tigi woniri ɗo, grand. Ah, ok, yo Allah moƴƴin, inchallah. Assalamu aleykum. On jaaraama de. Ah, lemun ne ko jelu? Ah, mi anndaa son tooñaali lan non, ko 20 wona yeeyde. Ah, si mi tooñaali on, e on non? Eh, parce que ma on 10 hakkilan taw, ɓay miɗo anndi ɗum ɗo ko yaltinoytee ni. Non, ɗum ɗo na problème, on yaltaali en direct. On faami, yaltaali en direct. Eey. Jooni, si tawii ɗo mo hawrana on, haa jooni hay fus waɗaaka taw. Mbeɗa waawi ittoyde fii wata men tooñ on. No fii anndi huunde nden, ko yaltinoytee, haray no sattan ma seeɗa quoi, parce que min ko mi woni o débrouillade ni quoi. Jooni non ɗum ɗo, comme ça no ɓe yaltiniroyta ni, tawa on ti préparaaki, haray no sattu seeɗa quoi, a faami. O anndi justement, wonaa yo, ko fii yo jamaa on anndu ko no wuurira gaa non, no wuurira gaa non ka men gaa. O anndi en fof fayda ko Sénégal gaa wuuruɗen. On faami ka? Ko fii yo jamaa on anndu réalité wonɗo gaa on. Ko ɗum waɗi si men yalti, men inni men lanndo population men on, parce que ko men Guinéen ɓe comme mon. On faami? Jooni ko men anndu fii anndingol woɓɓe ɓen ɓe alaa gaa ɓen, gaa no wuurira, sattindeeji wonɗi gaa ɗin, e fof dal, fof ko fii ɗum tun addi men. Ay, alhamdulillahi, meɗen débrouillade gaa. Kono mais, sa goɗɗo yalti ka mum, o ari ɗaɓɓugol ka seraari, ko mankude ka makko quoi. Sinaa ɗum, haray mo kala no yiɗi wongol ka mum, débrouilloo ka mum. Parce que man fe on ɗo difficulté on ko partout. Fayde a doga yalta ka ma, ara tawa ko arɗa ɗon kadi. Fayde fof ko ko accuɗa ka ma kon quoi. Mais non, haray ko ɓeynta kon sitta quoi. Haray sitta, parce que man ga no way wow no ɓuri ka men seeɗa. A faami, kono non haray ko wano non dal on ti wata wowlirde quoi. Awa, yo Allah moƴƴinan. On faami quoi. Yo Allah moƴƴinan. Yo Allah marsin. On jaaraama buy. Si tu as aimé la vidéo, like, partage et abonne-toi si ce n'est déjà fait. On vous donne rendez-vous à la prochaine vidéo.